mbuo maaih lauh ndaauv deix, mbuo ih hnoi mbuo aengx lauh ndaauv deix div haah? Mv haiz klo mv. Ok. Hnangv naaic wuov, mbuo longc deix ziangh hoc juangc nyei ceng Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo maaih siang-nzung, siang wuov, music lo haaix. Liuz nor, Josh, can you raise your hand? Wuov ndiev bungx sau wuov. Yie mbuo, we want to thank him for helping today, music. Se yie mv jiex screen naaiv, ninh mangc mv nangh buatc go daaih. Zungv yie mbuo mangc duqv buatc, ninh mangc mv buatc. Hnangv naaic nor, mbuo ih hnoi zuqc wuov longc deix ziangh hoc aqv. Hnangv naaic mbuo wuov, mbuo, meih wuov aengx daaih bungx music hlo deix yie mbuo mv haiz. Mbuo baac nzung ziangh hoc wuov. Ok, hnangv naaic wuov, mbuo souv jienv sin baaux yietc diuh nzung ganh lauh haic, yie haiz mv haiz mbuo baaux diuh nzung. Hnamv nyei doic mbuo aengx duqv buangh longx nyei fai? Ok. Norm microphone gaengh zoux gong, dangh zoux. Hello, hello. Hello, hello. Ok lorqc. Ok. Ok, nzoih aqv. Zungv souv jienv sin baaux, hnamv nyei doic mbuo aengx duqv buangh longx nyei fai? Hnamv nyei doic mbuo aengx duqv buangh longx nyei saah, longx nyei oc. Baengh orn fai baengh orn nyei, a'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh, a'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh. Ok, mbuo naaiv liuz buoz nor, turn around naaiv liuz buoz liuz mbuo zueiz njiec hnoi, mbuo nzingc nzingc nyei hnyouv ceng Tin-Hungh oc. Wuov, mbuo baaux yietc diuh, i diuh nzung, ninh mbuo daaih muangx daux gaux, koi leiz-baaix ih hnoi ga'nyungc diqv dien. Ok. Mbuo dangh mbuo gunv zueiz jienv, dangh yie mbuo heuc mbuo jiez sin, mbuo maanc jiez sin, sin lauh haic deix gouv haic. Naaiv wuov, Janx-Taiv bung nyei gux bun yie daaih. Yie zuqc gux jienv. Mbuo, okay, Josh, ready? The first song? If you could put the screen up here. Mbuo haih baaux yaac. njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yesu nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, yie nyei njien-youh yie kaux ninh duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh ziangh maengc, Tin-Hungh dongh ziangh maengc, mbuo oix zuqc kaux ninh zipv duqv njien-youh. Weic Tin-Hungh dongh ziangh maengc, Tin-Hungh dongh ziangh maengc, mbuo oix zuqc kaux ninh zipv duqv ziangh maengc. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Yietc zungv nyei njang-laangc yie oix bun Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv yie nyei njien-youh yie kaux ninh duqv yietc liuz nyei baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv naaic mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc meih hnamv yie mbuo, bun yie mbuo cingx daaih duqv buangh doic, bun yie mbuo yaac duqv baaux nzung ceng Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo oix tov juix norm ziouc bun Tin-Hungh, tov Ziouv Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, tengx yie mbuo nzung, tengx yie mbuo music, bun yie mbuo mbenc yie mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv nyei Ging-Sou. Ziouv aac, bun yie mbuo hnyouv duqv ceng Tin-Hungh, bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh oc. Yie mbuo dengv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo yietc zungv souv jienv sin oc, mv nzunc mbuo longc hnyouv nyei baaux ceng Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo oix ceng meih. Mbuo baaux i nzunc. We're gonna sing twice this one, okay? Mbuo baaux Haleluyaa cuotv qiex ceng Ziouv Tin-Hungh nor oc. Mbuo hec nyei nzung naaiv nor mbuo longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Bungx music mbuo deix oc. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc wuov nyei wuonh buoqc zaangc meih. Ceng meih oc, Ziouv nyei ga'naaiv, ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei. Mbuo cuotv qiex baaux. Haleluyaa. Ceng zoih hungh nyei hungh, mbuo cuotv qiex baaux. Haleluyaa. Ceng zoih hungh nyei hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox, longc lingh wuonh buoqc zaangc meih hnamv meih. Ei jienv yaac hoqc torngv hnyouv benx Ziouv nyei ga'naaiv, oix ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei mbuox. Mbuo cuotv qiex baaux. Haleluyaa. Ceng zoih hungh nyei hungh, mbuo cuotv qiex baaux. Haleluyaa. Ceng zoih hungh nyei hungh, mbuo cuotv qiex baaux. Haleluyaa. Ceng zoih hungh nyei hungh, mbuo cuotv qiex baaux. Haleluyaa. Ceng zoih hungh nyei hungh. Bun mbuo nyei qiex ceng Tin-Hungh weic zuqc Zaangc Diex ninh za'gengh horpc zuqc ceng oc. Mbuo baaux cuotv qiex baaux Haleluyaa ceng Tin-Hungh. Designing an SUV. Josh, go ahead and next song. Wait, that one. Go ahead, next song. Tin-Hungh nyei oix fim bieqc taux bun mbuo baamh mienh oc. Oix fim gauh zaangc Diex yietc zungv, bun ninh nyei zien nauv. mbuo maanc aengx gaeqv mingh mbuo fongc horc nyei cuotv duqv oc ih zanc. Weic zuqc gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo gapv zunv ceng Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh yaac taux ih zanc yie mbuo norm hoc yie mbuo oix gapv yie mbuo nyei zinh nyaanh fungx bun Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Ziouv aac, yie mbuo maaih camv maaih zoqc se mv benx hnyungv. Ziouv aac, meih mangc yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang doic, bun yie mbuo maaih daaih haih fongc horc bun Tin-Hungh, bun yie mbuo haih duqv leiz-baaix dorngh. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc leiz-baaix dorngh haic hnangv ih hnoi fih hnangv nyei, yie mbuo mv maaih qangx yiem naaiv buangv ziangh hoc. Ziouv aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo mv guanh mienh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh meih ceix fuqv bun yie mbuo camv haic. Yie mbuo aengx tov Tin-Hungh zoix jaa ceix fuqv bun yie mbuo camv-camv nyei. Ziouv aac, tov ceix fuqv bun mienh muoz-doic ginv dauh. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunv kungx zien, mbuo zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, ganh siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnangv-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, cuotv mingh zunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv camv haiz maiv haih ndiev naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnangv-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih sipv ziangh maengc. Sienx Tin-Hungh nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fiem juangc mbeix, lomh nzoih mingh zunc Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh yie daaih jiez sin ganh jaa dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zuqc kuv fienx bun mbuo sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc njien-youh, juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Camv haiz maiv haih nyaiv jiex maaih kuv fienx, maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnangv-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih sipv ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv dauh liuz, Yesu bun mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh. Mv dauh gorx, mv dauh fin-saeng, mbuo baaux nzamc oc. Maaih mienh camv camv haiz maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bun nqoi daaih sipv ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv nzunc mbuo aengx juangc jienv ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi, mbuo oix Tin-Hungh, oix Ziouv Yesu haiz mbuo yie ih hnoi nyei fai? Mbuo daux gaux, mbuo ceng Tin-Hungh, mbuo oix Ziouv Yesu haiz mbuo orqc. Hnangv naaic nor mbuo longc hnyouv baaux ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie haiz meih ih hnoi. Baaux oc, mv diuh nzung gorngv taux weic zuqc Ziouv siang-jienv. Josh, can you start from the beginning on this one? Start from the beginning with the song, please, with the human voice. Human voice. That's good. We need some help on this one. So, mbuo zungv baaux mbuo nyei oc, weic zuqc Ziouv siang-jienv mbuo haih buangh njang hnoi. Music, little bit loud, please. Tin-Hungh. buatc mbuo nyei. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux jangx hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv, Ziouv bun jienv njang hnoi, maengc caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic, weic Ziouv ziangh jienv. Hnyouv orn-lorqc haic, duqv horpc siang-fuqv waac, hnamv haic ninh mbuo nyei zien njien-youh. Mv baac gauh longx se yie duqv hiuv mingh naaiv dauh fuqv waac haih buangh njang hnoi, weic Ziouv ziangh jienv. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux jangx hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv, Ziouv bun jienv njang hnoi, maengc caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic, weic Ziouv ziangh jienv. Yietc liuz ziangh jienv, bun mbuo ziangh maengc maaih jaax-zinh. Tin-Hungh ziangh jienv mbuo, njang hnoi mbuo yaac haih hiuv duqv gorngv mbuo maaih yietc liuz nyei maengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz maaih hnoi yie jiex wuov naanc zingh ndoh, se meih yie gorngv hingh mbuo nyei qaqv, dangh qiex mbuo zaangc, yie ziouc duqv hingh jiex. Yie buatc Ziouv nyei njang-laangc yaac hiuv duqv ninh zoux hungh. Weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc zoux jangx hnoi. Weic Ziouv ziangh jienv, maiv zuqc gamh nziex. Weic yie dingc hnyouv, Ziouv bun jienv njang hnoi, maengc caux maengc maaiz jaax-zinh camv haic, weic Ziouv ziangh jienv. Laengz zingh camv, laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo zueiz duqv oc, weic zuqc zueiz njiec. Ih naaiv mingh mbuo nziex nzingx hnyouv muangx kuv fienx oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Dorh ziex Tin-Hungh mbuo maaih dorngx zoux leiz-baaix, mv gunv mbuo oix zuqc zuov deix yaac mv benx haaix nyungc oc. Weic zuqc mbuo daaih maaih dorngx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo maaih haaix dauh daaih zoux leiz-baaix caux mbuo daauh nzunc nyei fai? Is there anyone here for the first time visiting us, worshiping with us? Can I see a show of hand? We have a young man over here, Kyle. Can you stand up? Naaiv nduov se Kyle. Ninh nyei gux se wuov Louc oc, wuov Ceng Fin youz nyei fun Kyle. Thank you for coming. We hope to see you more often. Okay. Ninh oix duqv nyei hoqc deix mienh waac, ninh gorngv daaih duqv zuqc aqv. Mbuo a'hneiv zipv ninh, aengx maaih haaix laanh nyei fai ih hnoi oix zipv mbuo oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv ih hnoi oix daaih zoux leiz-baaix. Laengz zingh mbuo ih hnoi mangc nduov nyei Facebook Live oc. Mbuo yiem go fai yiem fatv, laengz zingh bieqc caux jienv mbuo nduov nyei zoux leiz-baaix. Norm ziangh hoc mbuo yaac taux muangx Ging-Sou nyei ziangh hoc. A'jang mbuo yaac gorngv haiz nzung gorngv Ziouv zungv gunv nzengc njang hnoi oc. Ih hnoi mbuo mangc gaax Ging-Sou Ziouv gunv haaix nyungc, dangh mbuo corc duqv buatc oc. Ok. Ih hnoi gorngv taux se Ziouv Yesu yangh wuom-minc daaih lorz sai-gorx mbuo yiem Gaa^li^li Koiv, dongh maaih domh mbuo nziaaux nyei ziangh hoc oc. Mbuo maaih haaix dauh nyei bieqc jiex nzangv, yiem jienv nzangv, yiem jienv wuom gu'nyuoz nziaaux buonc haeqv mbuo zuqc heiv nzengc, maaih nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc heiv lorqc, gorngv taux oc. Mbuo maaih haaix dauh nyei yiem nzangv gu'nyuoz, nduov nyei mv maaih. Maaih deix bieqc domh nzangv, bieqc domh nzangv nduov nyei, miuc-mienh miuc-miangv yaac maaih, mv baac bieqc domh nzangv naaic yaac mv haeqv zuqc mbuo mbu'ziex. Deix baav nor, haih zoux bun mbuo m'nqorngv m'longh, haih nduov nyei lov dongh mbuo nyanc njiec mingh nyungc cuotv daaih hnangv oc. Mv baac mbuo mv zuqc nzauh heix hnangv nor. Mv baac mbuo buatc se camv norm dorngx, camv norm dorngx maaih deix nziaaux buonc nzangv mbienv guangc maengc yaac maaih nyei oc. Hnangv nor ih hnoi mbuo doqc yiemc Ging-Sou, mbuo buatc taux Ziouv Yesu heuc sai-gorx mbuo jiex ngaanc ziqc koiv, Gaa^li^li Koiv fai Tiberias Koiv, Lake Gennesaret fai. Liuz Ziouv yaac yangh jienv wuom-minc daaih lorz ninh mbuo. Naaiv norm Gaa^li^li Koiv se maaih mbong weih jienv nyei yaac gauh aiv koiv 686, ndaauv se 13 mai, jangv se 8 mai, liuz maaih mbong weih gormx nyei oc. Haaix zanc maaih nziaaux yiem mba'hnoi cuotv maengx bung, mba'hnoi ndortv maengx bung buonc daaih nor, nziaaux ninh yietv njiec, ninh nor zoux naaiv norm nduov nyei koiv, naaiv norm domh njang. Maaih nziaaux daaih seix yaac maaih wuom-laangc seix haic. Se gorngv meih mbuo mingh wuov maengx Saint Louis Reservoir, se gorngv meih mbuo mingh Saint Louis Reservoir nor, fih hnangv nyei oc, norm dorngx naaic nziaaux hlo nyei. Meih mbuo mingh I-5, niouv jienv jiex ndiev ninh mbuo bungx, ninh mbuo bungx jienv nzaangc gorngv mbuo faix fim nduov nyei summer nyei ziangh hoc naaic gauh nziaaux gauh hlo oc. Hnangv nor, naaiv norm koiv se nziaaux hlo nyei. Hnangv nor bun mbuo hiuv duqv deix taux ndaangc. Mbuo naaiv nzunc doqc yiem naaiv Yo^han 6 zaang 15 yiemc mingh oc. Yaac maaih Matv^taai 14 zaang, Maako 6 zaang. Mv baac yie doqc yiem naaiv Yo^han 6 zaang 15 yiemc mingh. Meih mbuo maaih mienh wuov deix se koi oc, naaiv doqc Janx hnangv, bungx ndaangc Janx, mv baac yie doqc naaiv Mienh. Yesu hiuv duqv mienh oix daaih zorqv ninh, aapv ninh zoux hungh. Ninh ganh ziouc simv nqoi aengx faaux wuov jiex mbong mi'aqv. Lungh maanz-hmuangx deix Yesu nyei sai-gorx mbuo njiec taux koiv-hlen, bieqc nzangv hungx jienv mingh wuov ngaanc ziqc koiv, Gaa^be^naa^um Mungv. Wuov zanc zungv hmuangx aqv. Yesu yaac maiv gaengh taux ninh mbuo wuov. Wuov zanc borngz domh nziaaux buonc koiv jiex laangc. Sai-gorx mbuo nzaeng nzangv mingh 500 kilo nyei dorngx, buatc Yesu yangh wuom-minc daaih, nitv fatv ninh mbuo nyei nzangv, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Yesu mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex. Se dongh yie aqv. Sai-gorx mbuo ziouc a'hneiv zipv ninh bieqc nzangv. Nzangv liemh zeih taux ninh mbuo oix mingh wuov norm dorngx mi'aqv. Lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yaac baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yaac taux yie mbuo doqc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh dorh yietc yienx jauv yie mbuo, bun yie mbuo doqc liuz, bun yie porv nyei haih porv duqv zuqc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh yienx jauv bun yie mbuo oc. Ziouv aac, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou, bun yie mv dungx gorngv pien yaac gorngv pioux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, bun yie gorngv nyei haih gorngv duqv zuqc, bun haiz nyei yaac haih bieqc hnyouv. Yie mbuo tov Tin-Hungh Singx Lingh yiem yie mbuo mbu'ndongx qangx, yiem yie mbuo hnyouv. Yie mbuo hnangv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu nernh jiex nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Yiem naaiv buo buonv Ging-Sou yaac gorngv taux naaiv kang jauv. Mbuo buatc naaiv kang jauv oix cuotv Ziouv Yesu yangh wuom-minc mingh naaiv. Ndaangc naaiv nyei ziangh hoc mbuo buatc taux Ziouv Yesu uix 5000 mienh m'sieqv caux fu'jueiv maiv funx. Yo^han 6 zaang 2 yiemc mbuox mbuo gorngv taux maaih mienh camv nyei, yaac Ziouv Yesu yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic zorc ninh mbuo nyei baengc longx. 4 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv taux aav lamh taux ninh mbuo Ziouv Tin-Hungh siex maengc zipv nyei ziangh hoc. Matv^taai 14 zaang 14 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv taux maaih mienh camv nyei gan jienv Ziouv mingh. Ziouv Yesu yaac korv-lienh ninh mbuo, yaac zorc ninh mbuo nyei baengc. Maako 6 zaang 34 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv taux Ziouv Yesu korv-lienh haic ninh mbuo, weic zuqc ninh buatc ninh mbuo hnangv ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor, ninh yaac njaaux ninh mbuo. Liuz, maaih mienh camv nyei gan jienv mingh naaiv norm hnoi, Ziouv zorc ninh mbuo nyei baengc. Liuz Ziouv cingx daaih uix, zoux mbuoqc horngh nyei sic uix naaiv deix mienh camv nyei, 5000 lengh mienh, m'jangc m'sieqv fu'jueiv, m'jangc funx hnangv, fu'jueiv caux m'sieqv dorn maiv funx. Ninh mbuo aengx siou duqv mbu'ziex nduov nyei loz-ndaanv, siou duqv 12 ndaanv oc. Hnangv naaic, ninh mbuo buatc gengh mbuoqc horngh haic Ziouv zoux nyei sic. Yo^han 6 zaang 14 yiemc mbuox mbuo hnangv naaiv nor gorngv, naaiv se oix daaih taux baamh gen wuov dauh douc waac mienh aqv. Naaiv se zuangx mienh hnangv nor buatc oc, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh haic. Is this a fifth screen, Josh? Just wanna make sure. Kuv nyei dorngx maiv longc nzunc. Hnangv nor mbuo buatc taux naaiv guanh mienh za'gengh mbuoqc horngh haic, yaac a'hneiv haic gorngv naaiv se dongh oix daaih baamh gen wuov dauh douc waac mienh aqv. Wuov nzunc hnoi Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, naaiv deix, naaiv guanh mienh oix aapv, oix zorqv Yesu, oix aapv ninh benx ninh mbuo nyei hungh diex. Hnangv naaiv nor Ziouv hiuv duqv ninh mbuo nyei jauv. Ziouv yaac siepv-siepv nyei. Se gorngv mbuo mangc Maako caux Matv^taai nor gorngv mbuox mbuo, Ziouv liemh zeih siepv-siepv nyei beqv ninh nyei sai-gorx mbuo nqongh bieqc nzangv mingh jiex wuov ngaanc, koiv mingh zuov ninh wuov ngaanc. Liuz, nzunc hnoi ninh cingx daaih heuc zuangx mienh nzuonx mingh, ninh cingx aengx faaux mbong-aiv mingh yiem wuov daux gaux oc. Ninh mbuo oix zorqv ninh zoux hungh diex hnangv zinh ndaangc Yesu, mv zeiz gorngv Yesu lorqc, wuov Yesu zuqc seix, Saadaan gorngv, Meih baaix yie, yie bun nzengc nyungc-nyungc meih. Liemh nziex duqv zoux naaiv deic-bung nyei hungh diex wuov nyungc. Mv baac Ziouv maiv hnangv naaic nor zoux. Ih zanc yaac naaiv guanh mienh laaic duqv ninh oix daaih zoux hungh, ninh mbuo oix aapv ninh zoux hungh. Ziouv maiv ei ninh mbuo nyei hnyouv hnangv naaic nor zoux. Ziouv daaih se maiv zeiz zoux baamh gen mienh nyei hungh, mv baac ninh se Zaangc Diex fungx ninh daaih, ninh duqv sic zorc baengc longx uix 5000 lengh nyei mienh, bun cing gorngv ninh yiem Zaangc Diex Tin-Hungh wuov daaih. Ninh daaih se weic oix lorz, oix njoux mbuo zuiz-mienh, mv zeiz daaih zoux mbuo baamh gen mienh nyei hungh diex. Hnangv naaic ninh hiuv duqv ninh zoux nqongh mbuox sai-gorx meih mbuo nqongh jiex wuov ngaanc, ziqc koiv, yie daaih nqa'haav mingh lorz meih mbuo oc. Hnangv naaic, Mbuo buatc taux Ziouv nyei sai-gorx mbuo yaac jiex wuov ngaanc, bieqc jienv nzangv jiex ngaanc ndaangc. Matv^taai 14 zaang 24 yiemc mbuox mbuo hnangv naaiv nor gorngv, wuom-laangc mietv mingh mietv daaih nyei weic laaix nziaaux ndungx jienv. Mbuo buatc taux sai-gorx mbuo ninh mbuo jiex wuov ngaanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo funx jienv gorngv haih buangh domh mbuo nziaaux nyei fai? Yie hnamv daaih ninh mbuo maiv hnamv taux naaic yietc deix. Ninh mbuo hnamv jienv jiex wuov ngaanc hungh heic nyei, gan jienv nduov koiv mingh, bungx jienv geh hungh heic nyei, kauv jienv buoz-zaux mingh taux wuov ngaanc nor orqc. Mv baac mv zeiz hnangv naaic nor. Maaih domh mbuo domh nziaaux daaih borngz jienv ninh mbuo orqc. Ninh mbuo naaiv deix guanh mienh naaiv zorqv mbiauz nyei mienh, Ziouv nyei sai-gorx naaiv, ninh mbuo hiuv duqv longx gau norm nyei njang, hiuv duqv longx gau norm koiv. Haaix zanc maaih domh mbuo nziaaux ninh mbuo hiuv duqv, weic zuqc ninh mbuo mingh zorqv mbiauz lungh hnoi zanc, lungh muonz zanc ninh mbuo yaac mingh, ninh mbuo hiuv duqv maaih gamh nziex nyei, ninh mbuo yaac nduov nyei maiv mingh. Mv baac naaiv nzunc Ziouv heuc ninh mbuo mingh. Ziouv gorngv mbuox meih mbuo nqongh mingh, ninh mbuo yaac muangx jienv mingh. Mv baac maaih domh mbuo domh nziaaux daaih borngz ninh mbuo, zoux haeqv ninh mbuo oc. Yiem Yo^han 6 zaang 17, 18 yiemc mbuox mbuo hnangv haaix nor. Wuov zanc zungv hmuangx aqv. Yesu yaac maiv gaengh taux ninh mbuo wuov. Wuov zanc borngz gorng domh nziaaux buonc koiv jiex laangc. Borngz nziaaux, borngz gorng domh nziaaux buonc koiv jiex laangc. Naaiv za'gengh gamh nziex nyei. Se gorngv mbuo bungx jienv geh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc nqongh bungx njiec weic zuqc domh nziaaux daaih, geh yaac zoux maiv hingh hnangv naaic nor oc. Zoux bun mbuo gamh nziex horpc zuqc hungh hec nyei mingh taux wuov ngaanc bung, mv baac maiv zeiz hnangv naaic nor. Nzunc baav mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc baav mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc, mbuo gan longx Tin-Hungh. Mbuo gorngv mbuo nyei maengc haiz hungh hec nyei mingh, mv baac liemh zeih buangh zuqc domh nziaaux buonc mbuo, haeqv mbuo. Nzunc baav mbuo maiv hiuv duqv haih buangh zuqc naaiv aqc nyei qangx. Mbuo haiz hnangv jangx hmuangx nzengc hnangv Ging-Sou gorngv nor, hmuangx aqv, mv baac Ziouv Yesu yaac maiv yiem ninh mbuo nyei ga'hlen. Nzunc baav mbuo haiz hnangv naaic nor nyei fai? Da'yietv nyungc dongh mbuo haih hoqc duqv yiem naaiv se bun mbuo hiuv taux yaac bun mbuo remind taux mbuo gorngv taux mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei maengc, mbuo gan longx Tin-Hungh yaac zeiz nyei. Mv baac mbuo yaac maaih qangx haih buangh zuqc aqc nyei qangx, buangh zuqc domh nziaaux buonc wuom-laangc daaih ndungx jienv mbuo. Mbuo yaac haiz hnangv jangx Ziouv maiv yiem mbuo nyei ga'hlen wuov nyungc nor. Mbuo haih gorngv, Ziouv aac, zoux hnyouv meih mv yiem ga'hlen, mbuo yaac haih guaix duqv Ziouv nyei oc. Mv baac mbuo buatc hnangv haaix nor, Maako 6 zaang 48 yiemc gorngv mbuox mbuo, ninh buatc sai-gorx mbuo nzaeng nzangv kouv haic, weic zuqc nziaaux maiv sunx. Dongh yiem aqc nyei qangx, dongh hmuangx nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu Giduc yaac buatc ninh mbuo nyei oc. Ziouv mv bungx ninh nyei mueic ndortv, ninh buatc ninh mbuo nyei. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh nyei naamh nyouz mbuo, Tin-Hungh nyei fu'jueiv, dongh mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, Ziouv yaac mangc jienv mbuo nyei. Ninh mv nduov nyei mangc jienv mbuo nyei, yaac buatc mbuo nyei, yaac zungv nziex daux gaux weic jienv mbuo nyei wuov nyungc. Deix baav mbuo gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, mv maaih mienh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh yaac mv dau mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh yaac leih go mbuo, mbuo nyei aqc nyei jauv, mbuo aqc nyei qangx mv hlo gaux Tin-Hungh muangx mbuo, fai faix fiuv haic Tin-Hungh mv muangx mbuo. Deix baav mbuo gorngv mbuo sienx fim mv gaux, deix baav gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo yiem zuiz. Zeiz nyei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, haaix zanc mbuo yiem zuiz, fai mbuo daaih oix yiem zuiz gu'nyuoz, Tin-Hungh ninh yaac mv haiz mbuo. Mv baac mbuo haaix zanc goiv hnyouv guangc zuiz, haaix zanc oix gan Tin-Hungh, Ziouv ninh yaac korv-lienh mbuo, muangx haic mbuo, weic zuqc mbuo benx ninh nyei fu'jueiv. Ging-Sou yaac mbuox mbuo bun cing hiuv duqv gorngv taux yiem Singx Nzung Sou yaac mbuox mbuo, Ziouv aac, meih zaah mangc yie yaac buatc yie. Yie haaix zanc jiez sin fai zueiz njiec, Ziouv yaac buatc. Yiem go nyei Ziouv zungv buatc yie, hiuv duqv yie hnamv nyei yietc zungv nyei sic. Hnangv naaiv nor, yiem hmuangx nyei ziangh hoc, yiem aqc nyei qangx, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac caux mbuo dongh yiem, yaac buatc mbuo nyei wuov nyungc. Yiem Ging-Sou yaac mbuox mbuo buatc taux gorngv, jangx mbuo doqc wuov, ninh mbuo yaac mingh, ziangh muonz nyei mingh, yiem naaic koiv oc. Mv baac ninh mbuo mingh mv taux haaix mbu'ziex. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv ninh mbuo mingh duqv 45 kilo, eix leiz se biei, buo biei nyei dorngx. Hnangv cingx jienv gorngv jiez gorn waac mbuox mbuo nor, Gaa^li^li Koiv se jangv se 8 mai. Hnangv naaiv nor ninh mbuo mingh taux mbu'ndongx qangx hnangv. Aqc nyei dorngx, mbu'ndongx qangx koiv bun mbuo hiuv taux m'nziex nziaaux aengx gauh hlo, wuom-laangc aengx gauh seix, mbuo maiv hiuv duqv. Hnangv naaiv nor da'nyeic nyungc bun mbuo haih hoqc hiuv taux, mbuo buatc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv sai-gorx mbuo longc qaqv nyei guaaih nzangv, ziangh muonz nyei orqc. Ninh mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, ninh mbuo zuqc domh nzoih dongh hnyouv. Mv dungx gorngv, Oi, mbuo, meih mv guanh guaih mingh ndaangc, yie guaih nzaaix nqaang, muonz deix yie daaih guaih mingh ba'guaih, maaih yie daaih guaih mingh ba'kuang. Ninh mbuo mv haih hnangv naaic nor zoux. Ninh mbuo zuqc gorngv dongh hnyouv, yie mbuo zuqc guaih mingh wuov ndaangc, nziaaux buonc mbuo naaic, mbuo zuqc guaih mingh wuov ndaangc. Guaih nzuonx nqa'haav nqaang yaac mv haih guaih aqv. Ninh mbuo daaih oix zuqc jiex wuov ngaanc, ndongc haaix daaih oix zuqc mingh wuov ndaangc hnangv. Hnangv naaic nor bun mbuo hiuv taux gorngv ninh mbuo corc benx da'yietv fai da'nyeic nzunc, ninh mbuo oix zuqc dongh hnyouv nyei hungx jienv wuov ndaangc mingh. Mv zeiz maaih dauh guaih nzuonx nqa'haav nqaang, maaih dauh guaih mingh wuov ndaangc, maaih dauh guaih mingh ba'guaih, maaih dauh guaih mingh ba'kuang nor, mv haih mingh haaix ndau. Aav dangh nzangv yaac mbienv, aav dangh mbuo ganh qiex jiez mbuo ganh hnangv naaic nor oc. Mv baac ninh mbuo dongh hnyouv nyei guaih mingh wuov ndaangc. Hnangv naaic nor oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, nzunc baav mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Auv-jueiv auv-nqox fai nzunc baav mbuo oix mingh ba'guaih, maaih deix mbuo oix mingh ba'kuang, mv baac mbuo mingh taux haaix ndau, auv-nqox oix zuqc dongh hnyouv mingh wuov ndaangc daaih mingh wuov ndaangc, mingh nqa'haav nqaang mbuo daaih mingh nqa'haav nqaang, juangc jienv jauv mingh, mv haih nduov nyei yietc da'laanh mingh yietc bung oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jiu-baang mienh muoz, mbuo nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Mbuo hnangv yiem naaiv norm jiu-baang nyei nzangv wuov nyungc nor oc, buangh zuqc nziaaux buonc jienv mbuo, buangh zuqc nziaaux buonc mbuo, haeqv mbuo gamh nziex fai ni. Deix baav mbuo nyei wuonv, mbuo nyei sienx fim yaac mbungh mbungh mbienv mbienv nyei. Nzunc baav mbuo oix biu cuotv nzangv fai ni. Hnangv Jonaa nor gorngv, yie zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo bouh yie zorqv zong huaav koiv gu'nyuoz nor, mbuo corc duqv siec duqv cuotv mbuo nyei maengc hnangv nor oc. Mv baac nduov nyei, bun mbuo zuqc yiem wuonv dingc naaiv norm nzangv. Mv gunv nziaaux buonc mingh, buonc daaih, fuoqv mingh, fuoqv daaih yaac zeiz oc, bun mbuo lomh nzoih yiem naaiv norm jiu-baang nyei nzangv hungx jienv wuov ndaangc wuov ngaanc bung ziqc koiv dongh mbuo oix mingh nyei wuov norm dorngx oc. Mbuo yietc laanh yaac nduov mv zeiz mbuo ganh yietc laanh mingh hnangv. Mbuo ziangh guanh nyei juangc jienv mingh, weic zuqc mbuo maaih nyei gauh hlang jiex nyei mouz deic dongh mbuo oix duqv nyei bun taux mbuo oc. Mbuo domh nzoih juangc jienv zoux, domh nzoih dongh hnyouv, mv gunv gox lunx, zoux hlo zoux faix, zoux duqv deix baav yaac maiv benx haaix nyungc, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo zoux haaix nyungc se mbuo oix zuqc zoux, weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo maaih buonc yiem naaiv norm nzangv, oix bun mbuo maaih buonc juangc jienv, oix bun mbuo yietc zungv funx gorngv benx mbuo nyei, mv zeiz haaix laanh nyei, mv zeiz fin-saeng, mv zeiz fin-saeng mienh, nduov nyei jiu-baang mienh gox mv zeiz haih laanh nyei, weic zuqc mbuo yietc zungv yiem naaiv norm nzangv mbuo oix mingh taux mbuo nyei mouz deic, mbuo hiuv nyei mv fai? Juangc jienv zoux cuotv daaih nyei, juangc jienv ceix cuotv daaih nyei, faix fiuv nyei mv baac benx hlo nyei sic. Aengx gauh hlo dongh yietc laanh i laanh zoux duqv cuotv gauh hlo jiex nyei. Weic zuqc yietc laanh i laanh nyei ninh mbuo maaih banh zeic, ninh mbuo ganh zoux, ninh mbuo mv qiemx zuqc ganh laanh. Mv baac camv nyei juangc jienv zoux se gauh qiemx nduov nyei ziangh hoc, gauh qiemx nduov nyei daaih gapv zunv. Hnangv naaiv nor, juangc jienv zoux cuotv daaih nyei hlo fai faix yaac benx hlo nyei wuov nyungc. Juangc jienv gapv nyei qaqv se benx gauh hlo. Yie jangx zuqc maaih haaix laanh fin-saeng mbeix gorngv, se gorngv meih mbuo oix mingh go, oix zuqc maaih mienh camv. Mv baac se gorngv meih mbuo oix mingh siepv, oix mingh fatv nor, meih mbuo ganh mingh, weic zuqc wuov mingh fatv naaic mbuo tiux siepv nyei mingh mi'aqv. Mv baac mingh go naaic, mbuo qiemx zuqc wuov nyei orn hnyouv, qiemx zuqc mienh nyei hnyouv qaqv tengx mbuo cingx daaih haih mingh duqv go oc. Hnangv naaiv nor, mbuo haih duqv nyei, longx nyei zingh nyeic, hlo jiex nyei se mbuo juangc jienv ceix cuotv daaih nyei. Aengx gauh hlo jiex dongh yietc i laanh ceix cuotv daaih weic ninh mbuo ganh nyei buonc hnangv, mv baac mbuo ceix nyei weic mbuo ganh, naaiv se gauh hlo jiex wuov nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh. Aamen nyei fai? Da'faam nyungc dongh mbuo haih buatc yiem naaiv, haaix zanc buangh zuqc aqc nyei qangx, maaih domh nziaaux, domh wuom-laangc buonc daaih, mbuo nziex haih maaih gamh nziex. Gamh nziex naaiv mbuo pou-tong maaih nyei orqc. Jiex daaih fin-saeng yaac duqv gorngv taux gamh nziex nyei jauv. Mbuo nzunc baav mbuo gamh nziex, mbuo hnangv haaix nor zoux? Nzunc baav mbuo gamh nziex mbuo tiux biaux. Nzunc baav mbuo gamh nziex mbuo mv zoux nyungc baav. Nzunc baav mbuo gamh nziex mbuo faix fim. Nzunc baav mbuo gamh nziex mbuo mv cuotv naaiv diuh jauv. Nzunc baav mbuo gamh nziex zoux bun mbuo mv zuqc zoux dorngc sic. Nzunc baav mbuo gamh nziex, bun gamh nziex hingh jiex mbuo, zoux mbuo buoz-zaux zinx, sin zinx. Mbuo hnamv haaix nyungc hnamv tong, yaac haih maaih, haih benx baix duqv nyei orqc. Yie sienx gorngv sai-gorx mbuo gamh nziex nyei, weic domh mbuo nziaaux, domh wuom-laangc buonc mbuo naaiv, weic zuqc ninh mbuo mv zanc-zanc duqv buangh naaiv orqc. Zinh ndaangc ninh mbuo buangh nzunc mi'aqv lorqc, mv baac Ziouv nduov nyei hatc mbuo nziaaux yaac dingh. Mv baac naaiv nzunc Ziouv maiv caux ninh mbuo yiem wuov. Ninh mbuo yaac gamh nziex yaac benx hmuangx nyei ziangh hoc aqv, yaac ziangh muonz nyei mingh, yaac mingh taux ndaamv-jauv ndaamv-jung hnangv. Ziouv yaac maiv yiem ninh mbuo nyei ga'hlen. Ninh mbuo corc gamh nziex haic, zoux bun ninh mbuo la'kuqv maiv daux gaux, zoux bun ninh mbuo la'kuqv maiv jangx taux Ziouv ndongc haaix korv-lienh mienh, tengx jienv zorc baengc, yaac ninh mbuo zungv la'kuqv nziex dongh ninh mbuo tengx jienv Ziouv uix 5000 mienh cunv njuov cuotv, cunv mbiauz cuotv, aengx siou duqv 12 ndaan, aengx dapv jienv ninh mbuo nyei nzangv gu'nyuoz, mv baac la'kuqv nzengc mi'aqv, weic zuqc gamh nziex haic, zeiz nyei fai? Ninh mbuo yaac haih guaix duqv Ziouv, Ziouv aac, meih bun yie mbuo oix zuqc kouv aqv, mv nzunc oix zuqc guangc yie mbuo nyei maengc mv fai orqc? Hnangv naaic, mbuo nzunc baav mbuo gamh nziex daaih mbuo la'kuqv Tin-Hungh ndongc haaix longx bun mbuo nyei fai? Mbuo haih la'kuqv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx jiex mbuo nyei fai? Nzunc baav mbuo haih la'kuqv nyei orqc. Ziouv nyei sai-gorx mbuo mv daan gamh nziex oix zuqc guangc maengc, gamh nziex mbuo wuom, nduov nyei wuom-laangc, gamh nziex nziaaux. Mv baac ninh mbuo hnangv haaix nor? Ninh mbuo zungv gamh nziex Ziouv yangh jienv wuom-minc daaih lorz ninh mbuo. Ninh mbuo laaic duqv janx-daic, dongh yiem hmuangx nyei qangx, dongh wuom-laangc hlo jiex nyei qangx, Ziouv yangh jienv wuom-minc daaih lorz ninh mbuo. Mbuo buatc yiem Ging-Sou, se gorngv mbuo doqc Maako fai Matv^taai, mbuo buatc Ziouv mv daaih bieqc ninh mbuo nyei nzangv. Ziouv gan jienv ga'hlen daaih hnangv. Ninh mbuo buatc Ziouv yangh jienv jauv daaih, yangh jienv wuom-minc, yangh jauv, yangh wuom-minc daaih. Ninh mbuo hnangv haaix nor? Ninh mbuo, Ging-Sou mbuox mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv buatc ninh ziouc haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Yesu liemh zeih gorngv mbuox ninh mbuo, Bungx hnyouv maah! Se yie. Maiv dungx gamh nziex. Ninh mbuo buatc Yesu daaih, haav janx-nangh, haav janx-daic, haeqv gau ninh mbuo mv fungc aqv. Horpc zuqc ninh mbuo gorngv naaic Ziouv niaa, mv baac ninh mbuo maiv hiuv duqv weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou buo buonv yaac gorngv ninh mbuo gamh nziex, weic zuqc maiv haaix dauh haih yangh gu'nguaaic wuom-minc daaih duqv oc. Mbuo yaac mbeix mbeix yaac mv buatc. Jiex mbuo ganh yangh wuom-minc mingh naaic, maiv maaih haaix dauh mbeix mbeix buatc jiex fai? Mbuo mbeix mbeix gorngv yangh wuom-minc mingh, maiv maaih haaix dauh. Mv baac Ziouv dongh wuom-laangc hlang jiex nyei ziangh hoc, dongh nziaaux seix jiex nyei ziangh hoc, Ziouv ganh yangh wuom-minc mingh lorz ninh mbuo hnangv. Se gorngv mbuo mienh nor, mbuo mienh benx sai-gorx nor, mbuo gorngv naaic daaih, dongh wuov, dongh ndortv ndaaih wuov deix mienh nyei njoix, ninh mbuo daaih haeqv mbuo nzunc dongh nzunc. Mbuo mienh nor zorqv hnangv nor gorngv, weic zuqc mbuo mienh sienx Tin-Hungh lauh mv baac mbuo corc gamh nziex janx-daic. Mienh fai mbuo maaih daaih gamh nziex. Yie hnamv daaih mbuo gamh nziex mv sung buoz lorqc, yie hnamv daaih mbuo gamh nziex nyei oc. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor? Ziouv gorngv, Gunv a'hneiv maah! Se yie, mv dungx gamh nziex. Mbuo mienh nyei waac-faan daaih gorngv, Bungx hnyouv maah! Yie gauh oix. Gunv a'hneiv maah! Weic zuqc ninh mbuo gamh nziex gau. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo, Gunv a'hneiv, se yie, maiv dungx gamh nziex. Hnangv naaiv nor, mbuo nyei gamh nziex zoux bun mbuo haih jiex ndaangc haeqv zuqc mbuo yaac maaih nyei orqc. Hnangv naaic, yie sienx gorngv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic maaih ziex dauh hiuv duqv Ziouv caux mbuo yiem. Se gorngv Ziouv caux mbuo yiem, mbuo gauh maiv gamh nziex. Mbuo maaih ziex dauh maaih baengc, maaih youh nzauh, maaih kuonx naanc, meih mbuo yaac maaih qangx yaac nziex, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv caux meih mbuo yiem. Yie laengz zingh nduov Ga'naaiv Yienx, ninh every Wednesday night bieqc Zoom. Ninh gorngv, O, gengh kouv haic. Mv baac hnangv haaix nor, ninh yaac aengx lorz Zoom baaux ceng Tin-Hungh, aengx corc aengx gorngv jatv. Naaiv tengx duqv yie nyei nyuoqc aac. Laengz zingh Ga'naaiv benx ninh norm nyungc zeiv gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc kuonx naanc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv bungx ndortv mbuo. Ninh zungv yiem mbuo nyei ga'hlen, bun mbuo maiv zuqc gamh nziex wuov nyungc orqc. Yie sienx gorngv mbuo maaih deix yaac gamh nziex. Gamh nziex, nziex mbuo maiv haih duqv leiz-baaix dorngh. Gamh nziex ziex nyungc gorngv mv zienx bun taux mbuo orqc. Yie ganh yaac gamh nziex nyei. Yie ganh yaac faix fim fih hnangv nyei. Gamh nziex nziex mbuo mingh mv taux, zorqv mv zuqc mbuo nyei, dongh mbuo hnamv oix duqv nyei wuov nyungc orqc. Gamh nziex ziex nyungc hnangv naaiv nor. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv mbuo juangc jienv yiem naaiv, juangc jienv yiem naaiv norm nzangv. Mbuo zuqc jiex taux wuov ngaanc Gaa^be^naa^um Mungv, jiex wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv. Yie sienx gorngv maaih norm hnoi mbuo mingh duqv taux wuov norm dorngx, maiv zeiz weic mbuo ganh nyei qaqv, maiv zeiz weic mbuo ganh nyei cong-mengh haaix diuc, mv baac weic Tin-Hungh dorh mbuo, caux mbuo dongh yiem wuov nyungc orqc. Buatc nyei fai gamh nziex zoux bun sai-gorx mbuo zieqv mv duqv Ziouv Yesu Giduc. Ziouv gorngv, Yie, se yie, maiv dungx gamh nziex. Bide hnangv haaix nor gorngv? Se gorngv mbuo doqc nduov nyei Matv^tai, Bide gorngv, Ziouv aac, se gorngv zien meih nor, heuc yie mingh naaic maah! Ninh zungv maiv sienx dingc Ziouv Yesu orqc. Mv baac yiem nduov nyei Yo^han 21 zaang da'7 yiemc, dongh Ziouv Yesu nangh daaih, paav nangh daaih ziangh hoc ninh mbuo mingh zorqv mbiauz, zorqv gau mv duqv. Ziouv gorngv heuc mbuo bungx mungz njiec wuov maengx bung, mbuo duqv aqv. Nzunc hnoi ninh mbuo bungx mungz gengh duqv daaih, ninh mbuo tor jienv cuotv taux ga'hlen fatv deix. Yo^han gorngv, Ov, naaic Ziouv niaa. Bide hnangv haaix nor? Ninh zungv mv gaengh buatc Ziouv, ninh haiz gorngv qiex hnangv, ninh zorqv ninh domh lui zuqv jienv biu njiec wuom piomv-piomv nyei mingh lorz Ziouv Yesu Giduc. Mv baac mv nzunc naaiv, Ziouv zungv mbuox ninh mi'aqv. Mv baac ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv zien meih nor, heuc yie mingh meih naaic maah. Weic zuqc ninh zungv maiv bungx dingc hnyouv yiem Ziouv Yesu Giduc wuov nyungc oc. Da'feix nyungc lamh ziangx oc, da'feix nyungc bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv se dongh ninh mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv Tin-Hungh gauh camv deix, yaac bun ninh mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo ganh aengx gauh camv deix oc. Da'6 zaang 21 yiemc, Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, Sai-gorx mbuo ziouc a'hneiv zipv ninh bieqc nzangv, nzangv liemh zeih taux ninh mbuo oix mingh wuov norm dorngx mi'aqv. Nzangv yiem wuom-mbu'ndongx hnangv haaix nor liemh zeih taux ngaanc bung ziqc nduov nyei koiv. Naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei sic oc. Matv^taai 14 zaang 33 yiemc hnangv nor gorngv, Yiem nzangv wuov deix ziouc baaix Yesu. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Maako da'6 zaang 51, 52 yiemc hnangv nor gorngv, Ninh ziouc caux ninh mbuo bieqc nzangv, nziaaux yaac dingh mi'aqv. Sai-gorx mbuo gengh mbuoqc horngh haic aqv, weic zuqc ninh mbuo maiv bieqc hnyouv Yesu maeqv njuov uix 5000 mienh nyei leiz. Ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haic. Ninh mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv dongh buangh zuqc dongh mbuo nziaaux Ziouv dingh liuz, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv se benx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh maaih qaqv maaih lingc, hatc duqv wuom-laangc, haih hingh jiex, haih yangh duqv gu'nguaaic wuom-menc, haih gunv nzengc nyungc-nyungc. Hnangv jangx nzung gorngv Ziouv gunv njang hnoi, Ziouv yaac gunv nzengc wuom-laangc, gunv nzengc nziaaux wuov nyungc. Zinh ndaangc ninh mbuo corc hiuv duqv Ziouv benx Tin-Hungh nyei Dorn mv baac ninh mbuo maiv za'gengh bieqc hnyouv, weic zuqc Maako gorngv ninh mbuo corc hnyouv ngaengc haic. Weic zuqc hnangv haaix nor, buatc liuz Ziouv zorc baengc mienh, buatc liuz uix 5000 lengh nyei mienh, mv baac ninh mbuo za'gengh mbuoqc horngh haic. Ziouv haih yangh wuom-menc daaih lorz ninh mbuo. Naaiv nzunc ninh mbuo za'gengh zieqv duqv Ziouv zoux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn wuov nyungc. Ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh mbuo nyei sienx fim corc faauv, corc qauv haic, corc maiv gaengh gaux. Ninh mbuo corc aengx longc ziangh hoc oix zuqc aengx lorz Ziouv gauh camv wuov nyungc, gauh nitv fatv Ziouv gauh camv wuov nyungc oc. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Yiutai Mienh hnangv nor cuotv I^yipv Deic-Bung, buatc ziex nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic mv baac ninh mbuo hnyouv sie deix, jangx nqaatv deix, ninh mbuo laengz nzuonx I^yipv Deic-Bung zoux nouh zoux gauv. Ninh mbuo maaih aqc nyei qangx, Mose mv caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo mingh zorqv nduov nyei, zorqv jiem nyaanh daaih daav benx nduov nyei miuc-fangx ngongh dorn daaih buoqc zaangc. Weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh mi'aqv fai? Nzunc baav mbuo yaac fih hnangv nyei orqc. Maaih aqc nyei qangx, mbuo sienx Tin-Hungh nyei lorqc mbuo, mv baac mbuo corc bungx mv nzengc hnyouv yiem Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc. Nqa'haav laai orqc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nzunc baav oix bun mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, bun mbuo cingx daaih maaih qangx haih zieqv duqv ninh, bun mbuo cingx daaih maaih qangx haih bangc kaux ninh zoux mbuo nyei Ziouv, zoux zien mbuo nyei Tin-Hungh wuov nyungc. Ninh yaac taux ninh ziangh hoc, horpc ninh ziangh hoc ninh yaac daaih tengx mbuo orqc, yiem mbuo aqc nyei qangx. Dongh Ziouv nyei sai-gorx buangh liuz naaiv nzunc jauv, ninh mbuo buatc Ziouv corc benx yietc dauh zoux mbuoqc horngh haic nyei sic nyei Ziouv hnangv fai, fai benx baamh gen nyei hungh diex hnangv fai, mv fai ninh mbuo buatc Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv yaac zoux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, dongh haih hingh jiex nyei nyungc, dongh corc korv-lienh ninh mbuo wuov dauh, corc aengx haih daaih lorz ninh mbuo wuov dauh nyei fai? Yie sienx gorngv ninh mbuo hnangv naaiv nor orqc. Mbuo jiu-baang, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac fih hnangv nyei orqc. Mbuo zuqc buatc Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Zeiz nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen, Ziouv ninh bun mbuo maaih qangx, oix zuqc buangh zuqc aqc nyei qangx. Mv baac ninh mv guangc mbuo weic zuqc ninh nyei waac ninh mbuox mbuo orqc, ninh yietc liuz mv guangc mbuo wuov nyungc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Dorh ziex mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou, yie mbuo duqv buatc taux Ziouv za'gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh yie yangh gu'nguaaic wuom-menc wuom-laangc ndongc haaix hlang Ziouv yaac daaih duqv. Ziouv daaih lorz Ziouv nyei haengh douh, Ziouv nyei njaaux douh, dongh sienx douh, dongh ninh mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx. Ziouv maiv guangc ninh mbuo, Ziouv m'zing yaac buatc ninh mbuo, Ziouv yaac daaih lorz ninh mbuo, mbuox ninh mbuo mv dungx gamh nziex, bun mbuox ninh mbuo gunv a'hneiv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo ganh ziangh hoc, maaih ziangh hoc yaac mau, yaac maaih ziangh hoc yaac leih go Tin-Hungh, maaih ziangh hoc yaac mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv gunv yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac Ziouv aac, Ziouv oix bun yie mbuo bungx nzengc hnyouv yiem meih Ziouv Tin-Hungh, kaux nzengc meih wuov nyungc, mv maaih dorngx mbungh mbienv wuov nyungc. Zaangc Diex, mv daan mbuo naaiv hnangv yie mbuo yiem naaiv norm nzangv benx aqc nyei qangx, dongh naaiv norm nzangv mbungh mbungh mbienv mbienv nyei, mietc miou mietc miangv nyei. Mv baac yie mbuo sienx gorngv Ziouv aac, Ziouv yaac buatc yie mbuo norm nzangv. Mv daan mbuo naaic hnangv Ziouv yaac oix tengx yie mbuo hnangv Ziouv tengx sai-gorx nor, oix bieqc nzangv daaih taux norm ziangh hoc yietc zaqc mingh taux dongh ninh mbuo oix mingh nyei dorngx. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei, oix mingh taux dongh yie mbuo nyei dorngx, oix zorqv duqv norm mouz deic dongh yie mbuo hnamv jienv nyei, dongh yie mbuo oix duqv nyei se benx yie mbuo nyei yietc norm leiz-baaix dorngh bun yie mbuo haih duqv buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Tin-Hungh jaav tipv sienx fim, yie mbuo nyei sienx fim meih Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu wuov nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih zanc yie mbuo kaux meih nyei mbuox, yie mbuo Ziouv Yesu Giduc nernh jiex nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, mbuo daux gaux weic baengc nyei oc.